Malawi Today. Amwene ndikunyadileni kwambiri poimvetsetsa nkhaniyi. Ine mwina ena azindimva kuyipa kuti kapena akondera chipani kapena udana ndi MCP kapena akondera DPP kapena udana ndi DPP akondera MCP. Ayi. Sitipindula nawo, amapindula ndi iwowa. Koma tizitenga zinthu zina kuti ntakhala ineyo ningapange bwanji. Kapena takhala iwowa angapange bwanji kulingana ndi zinthu zayendera kuchokera mbuyo musemu zachokera kuti. Ndi zinthu zonena kuti ukaziyang'anitsitsa DPP ikutaya nthawi ndikumadzigunda pa mtima kuti boma itenga. Olo itatenga singatenge boma yayi. Chifukwa adaphunzitsa anzawo kubera ndi omweyo. Kubera kutambira nthawi ya UDF 1999 kuti Bingu akhale pa mpando. Kutambira nthawi yanji 94 unazapezeka ndani Abakili Muluzi up to 1999. 2004 pamene Bingu amalowa chisankho chochita choberedwa. Iyo ni nkhani yakutali tisiye kumbuyo iyi. Tikayambeya pano payi chifukwa tikamapita kumbuyo imasokoneza ena madandaulaso. Koma nkhani yonena kuti muona chinambalala cha zipanichi mene mwakambira moso chinambalalachi nchimene chikugwetsa DPP. Nkhani yonse safuna kuipatsa DPP kuti ikhale pa number 2 ndipo zithekadi. Pa mpikisano wa tsango zachibwereza pasakhala chipani china chake chimene chizakhale number 2. Chipani chimenecho zipani zonsezi zabalalikazo zizapanga sapoti chipani chimenecho. Mpamene MCP idzagwere komanso mpamene pathere DPP chifukwa DPP siitenga boma ayi. Ndipo olo chipani china chitawina DPP ndiye wesi sidzatenganso boma chifukwa cha khalidwe lawo. Sindikulumbira pena kujambula malire. Mbado mene uli pano pa utsogole wa DPP utachoka. Mwina mwake utsogole mwene zatenga DPP boma idzatenga. Aone ziwanda panga UDF mpaka lero anathetsedwa chifukwa cha DPP idamaliza. Umomonso ndamene sanzawo sathetsere DPP. Iwo wa DPP apanga maudani ndi zipani zina za opposition zimene zili zabalalikazi. Kubalalikako ndi dala. PP aimeyapo, UDF aimeyapo, UTM aimeyapo, akuthana ndi DPP pamene paja. Ikapezeka pa number 3 pena number 4. Ndiponso palibenso amene azatiso mwe ayi. Iwowa chimene akanachita DPP akanalolera kupereka umpando wa ringmate kwa azawo iwo akhale patsogolo. Basi koma anaonetsa kale kuzikonda ndi kuzikula mtima kusamva ndi kudyera zimene akupanga lodzika iwowa kukhala patsogolo wachiwiriso patsogolo iwowa. Zimene zinapangitse kuti opposition ena kukwiya sobata uyuyu ndi osathandiza olo kumpatsa boma ngati waonetsa kusamva ndi kudzikonda ku opposition ndakalowa boma zamanga chani alibe khalipe ndingwetse ndi osawa azipani zinawa tsopano akuthana ndi ndani DPP sikhala pa number 2 pa chisankho chachibwereza.